amigos, muy buenos días, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Aquí son las 7:30 de la mañana y ya vengo de regreso. Hoy me tocó ir a la escuela de Yuri a trabajar, a sembrar flores y todo eso. La verdad que no tardamos nada porque somos varias mamás, entonces lo hacemos todo súper rapidísimo. Nada más que en la mañana se me hizo un poquito tarde y como se supone que nosotros somos los jefes, pues debemos llegar antes que las demás personas. Así que se me olvidó llevarme mi cámara, pero todo bien y hoy hay buen clima, no está lloviendo. Es lo que estábamos pensando, de que ojalá y no llueva porque si no ya no se va a poder hacer la actividad, pero todo salió muy bien. Y pues bueno, como ahorita son las 7:30 de la mañana, vamos a desayunar. Les voy a hacer un desayuno, algo rapidito, un huevito yo creo, y nos vamos a alistar para irnos el día de hoy al evento del Kinder de Ryusei, que se llama en Matsuri. Siempre le cambian el nombre. おはようございます。おはようございます。はい。ご飯食べてた？何のご飯今日は？今日は卵。でもこれ卵じゃなくてなんて教えたパパ？目玉焼き。おお、目玉焼き。目玉焼き。そうです。おはようゆりか。おはようございます。はい。お、準備しよう準備。ご飯もないし。はい、準備しよう。はい、お腹空いたね。今日は朝は最後の整備員だったねママ。そう、今日最後よかった。花壇でチューリップの球根を植えてきました。あと花壇を直してきました。あとパパとママ最後の挨拶してきました。皆さんありがとうございました。 Oigan, y nos llegó un papel, ¿cuándo fue? Hace como una semana, ¿no? Y fuimos a una reunión donde decían, los que quieren seguir siendo jefes, que ahí ya no tienen un papel su nombre, ¿no? Para seguir siendo jefes. Y don Celso me decía, apúntate otra vez, total, ya tenemos experiencia. Le digo, no, dice, porque si te apuntas otra vez, entonces ya en los futuros años ya no me van a escoger, porque ya 2 años fui jefa, ¿no? Y por eso don Sinroso quería que me anotara para que siguiera yo este siguiente año trabajando. O sea, estaría bien porque no estuvo tan pesado, la verdad. Bueno, porque don Sinrostro me ayudó, ¿verdad? Pero le digo a don Sinrostro, oye, yo quiero ir a México el año que entra, si Dios quiere, ¿verdad? Y si soy Sadie no voy a poder ir porque en las vacaciones hay actividades también, así que... じゃあでも2年生とか早めに1回やって、でまたずっと整備員がいいよ。整備員もわかるから。そうでしょ。他の見たら大変だから整備員が一番。まあそうだね。そうなった。だって部長にならなかったら整備員なんて全然簡単でしょ。そう簡単です。ね。簡単。もっと大変だと思ったけど、そうなんじゃない。そう。まあ部長でも大変じゃないけど、まあパパは大変です。 Así que ya por este año terminamos. Ay. Y bueno, el día de hoy, pues súper huevo, amiguitos, como siempre. Vamos a desayunar y de ahí nos vamos al Kinder de Ryusei. Se acaba de levantar Yuri, ¿verdad, mi amor? Sí. さっきね、一部がね、こうなってたんだよ。ゆりかちょっと顔変わった？うん、そうだね。お姉ちゃんになったね。ちょっと可愛くなったね。 いつも可愛いけどだんだんもっともっと美人になるね。だってピザのパーティーの時に、みんなのお母さんは「ああゆりかだんだんママそっくりになりましたね。そっくりびっくりしますよ。」そっくり？それみんな言ってたよ。私全然似てないって。でもみんな違うよ。お母さん見たらゆりか見たらそうねお母さんのそっくりね。私は ちょっと似てるかもしれないけどそっくりじゃないんじゃないのって、違うってみんな言ってたよ。って鼻と口はママから来てるので、目はパパから来てるの、だからそんな似てるそっくりってことは絶対ないんだよ。多分ママ髪切っただからみんなはそういう感じ。そっくりじゃないよね。そうでもまあみんなはこうママを見るとああゆりかねって、ゆりか見るとああママねって思うんだよ。 あとみんなのお母さん、あとはゆりかすごい背が高いね、体はもう素敵だねってみんな言ってたよ。それ言ってたよ。足長い、いいなってみんな言ってたよ。そっくりだって言ってたし。じゃあ何が欲しいゆりか？パパのそっくりおママのそっくり？どっちがいい？Ninguno dice de los dos. わかんない。Ay, ay, ay. Ya vamos a desayunar, amigos. Itadakimasu. Oigan, vean, ya llegó nuevo surtido de jalapeños. Voy a poner mi tiendita. Vean, ¿cuántas latas son? 3, 6, 9, 12, 24. Porque son dobles. 24 latas de jalapeño. ¿Cómo ven? Muy bien. ¿Ureshi? Ureshi desu. Ah, ya vamos al evento de Ryusei, ¿verdad, Ryusei-kun? Don Sinrostro y Yurika van a ir después porque va a haber un concierto para los niños ahorita. Entonces ellos no quieren ver el concierto. Así que primero Ryusei y Mama vamos y ya después ya vienen los demás. Llegamos al evento de la escuela y ahorita hay un concierto de piano muy bonito, ¿verdad? Soy Nanika, ¿no? Kinoshita de
あなたと私仲良く遊びましょう大きな栗の木の下で A ver, baila. ¿Vas a bailar? あなたと私仲良く遊びましょう大きな栗の木の下で ¡Sugoi! ¿Cuál canción es esta, Ryusei? ¿La de Doraemon? ¡Yay! Yo nada más me la sé tarareada. Bueno, pues vean, aquí voy con Yurika y con Ryusei. Vamos a ver el dibujo de Ryusei. Este es el dibujo que hizo Ryusei con... ¡Oh! Sugoi ne, Ryukon.頑張ったね おー、Ryusei con ラパとカタツムリで。引っ張るってできた絵なんで、おー、すごいね。後から見たときに何に見えるかなってすごいね。誰がカタツムリなのですか？オレンジカタツムリ。そうだね。ラッパが青なのすごいRyuseiくん。いいな。Pues ya es mediodía, amigos, ya regresamos del festival de Ryusei y ahora hay que darles de comer a la familia porque ya es la hora de la comida por acá. Una hora después. Oigan, pues ya terminamos de comer y es sabadito y vean qué sol tan delicioso tenemos. Así que hoy es día de trabajo. Ah, vean, es que se le va a poner barniz a esta mesa ahorita que hay sol para que se seque. Y también Don Sin Rostro armó este cajón, vean. Que ven que les dije que queríamos poner madera. Entonces compramos esto porque esto se abre de aquí, amigos. Y pues es resistente. Entonces decidimos comprar este y lo vamos a poner aquí, lo vamos a acomodar bien. Y ya después otro más para poder bajar de aquí, ¿no? ¿Takasa kore de ii desu ka? Ah, so. Oigan, vean, yo ahorita estoy poniendo la carpeta verde que me faltaba poner acá. Así que estamos acomodando aquí. A ver qué tal me queda. Vean, amigos, ya terminé de poner el zacatito hasta allá afuera. Y quedó muy bien. Quedó muy bien. Ya se ve diferente. Y por acá, vean, Don Sin Rostro le puso barniz a la mesa. Vean, agarró un color más bonito todavía, más encendido. Todavía va a faltar las sillas y todo eso, amigos. Por eso estamos aprovechando el sol y queríamos ya solecito para que ya todo esto quedara listo. Y vean, mientras puse mi futón aquí afuera, porque lo tenía guardado en una bolsa, entonces siento que huele a guardado. Mucho más tarde. Oigan, fuimos a hacer unas compras y ya regresamos. Y apenas son las 5 de la tarde, pero ya está bien oscuro, amigos. Y vean, a estas sillas ya Don Sin Rostro les puso barniz también. Tenemos secando todo ahorita. Vean el tiradero que tenemos aquí. Yo quería usar una silla ahorita, pero Don Sin Rostro les digo que les puso barniz, así que los niños se van a sentar aquí. Queremos estar aquí un rato el día de hoy y asar bombones. Entonces lo que yo voy a hacer ahorita es poner unas luces que yo tengo. No sé si recuerdan, bueno, creo que no les enseñé en video, pero este es mi tento, o sea, mi lona. Y la vez pasada, como me dio flojera quitarle los focos, así la dejé. Entonces ahorita voy a quitar la extensión de los focos y la voy a poner aquí afuera. Vean, amigos, ya pusimos nuestras luces y ya quedó alumbrado esto. No las pusimos tan bonitas, pero ya quedaron. Ya después las vamos a acomodar bien. Pero vean, ya quedó súper bien. Ahora imagínense con plantas, con pinitos, con muebles. Eso se va a ver súper bonito. Pero bueno, tenemos que esperar. 今日ちょっと夜ここでちょっと
fuego. Sodane. Y quería usar las demás sillas, pero ya tienen barniz, ¿verdad? Las otras. Todavía no están secas, vean. Así que hoy vamos a disfrutar nuestra noche aquí afuera. Y Ryukune. Y allá se ve la casa, el tiradero, mejor dicho, pero bueno. Imagínense en el verano tener abierto ahí. Vamos a poder estar aquí, amigos. Nos faltan muchas cosas para terminar esto, pero está muy, muy bien. Y vean, me encanta la cerca porque aunque está luz, no se ve nada de nada, ¿ya vieron? Don Sin Rostro está allá adentro, pero no se ve porque es mínimo el espacio. Había otras cercas que tenían como mucha separación y entonces lo que nosotros queríamos era privacidad. Y vean, se ve bonito porque se ve todo alumbrado, ¿ya vieron? Muy bien, se ve muy bonito. Con este tipo de cerca sí se ve más, ¿ya vieron? Pero pues como vamos a estar más lejitos, entonces pues no es que se vea tan clarito, pero vean, con este tipo de cerca sí se ve, pero con la otra no. Así que bueno, pues como quiera está súper genial. Ya después en esta voy a poner plantas colgantes, entonces se va a ver menos y va a estar muchísimo mejor. Vean, desde aquí adentro también se ve bonito. Nada más porque debemos de tener la puerta cerrada ahorita por el frío, pero en verano que podemos tener todo abierto va a estar genial, amigos. Genial. Tengo que lavar las ventanas por fuera también. Oigan, vean esto. Ahorita vamos a cenar y Don Sin Rostro hizo ajillo. Vean, brócoli con camarones. Le quedó rico, ¿eh? Quedó muy sabroso. Está delicioso. Y vean, yo compré esto en el súper, que es coreano. No me lo iba a comer hoy porque dije yo, no, pues nada más lo voy a comprar para probarlo después. Pero se me antojó ahorita, amigos. Así que lo voy a hacer ahorita. Es como carne con una tipo como pasta coreana. Y luego encima se le pone queso. No sé qué tal esté, así que pues voy a probarlo. 何ですかこれは韓国の変な食べ物。ネギと思ったらなんか餅みたい。そうだね。何これ。 Pero huele rico, ¿no? Tiene como mucho aceite de ajonjolí y huele rico. どうパパが作ったアヒージョ。ネギ美味しいじゃん。美味しい。お美味しい。イエーイ。ブロッコリーも食べてみてじゃあ。Yo primero la cebollita. 美味しいね。りゅうくんは？はい。何？何？何？ 美味しくない。 Pues es que tiene ajo y pues los niños chiquitos el ajo no se llevan. Vean, amigos, pues así quedó esta comida coreana. En el sartén se veía más bonito, pero ya cuando lo serví como que se movió, entonces ya no se ve tan bonito. A ver qué tal. Itadakimasu. Está interesante. Sí sabe como a mochi. Un poquito diferente, pero se siente como a mochi. Y está picosito. Y tiene queso. Entonces está rico. A mí sí me gusta. A ver, Don Sin Rostro. Uishi, ¿no? Uishi, uishi, uishi. Uishi. Sabe como a mochi, pero un poquito diferente, ¿no? Pero sabe como mochi. Probar el pollito. まずいじゃないけど、これ何入れてもこの味じゃない。カレーみたい。でも美味しい。Mamá, daisuki. Uishi. Don Sin Rostro probó el pollo. ¿Qué tal, papá? Uishi, ¿eso? Está rico. También le siento como el sabor como a una comida mexicana, pero no sé cuál. Esta no recuerdo quién, pero me da como el sabor a una comida mexicana. Oh, Don Sin Rostro, ¿ya comenzaste? 煙そんなに出てないでしょ。そうだね。これね、そういう煙を抑える火なのね。これでもう大丈夫。 O sea, esto se puede poner directamente en el platón, pero como abajo todavía no hemos recortado ni nada, entonces por eso no lo podemos poner todo completo. Y este tiene una tapadera precisamente para que las llamitas de lumbre no salgan volando. Oh, vean, qué bien, amigos. Qué bien se siente. Entonces, Sin Rostro se compró toda una caja de leña. No crean que se fue él a buscar los árboles y a cortarlos, ¿verdad, papá? Oigan, vean, y luego Don Sin Rostro compró estos, que estos es para asar bombones, pero pues como están cortitos y uno se puede quemar, pues se hacen grandotes, nada más los zafan de aquí. Vean, así dependiendo del largo que ustedes quieran. Si lo quieren más largo, se puede hacer más largo todavía. Y sí les había enseñado yo nuestro pinito vean, compramos un pinito y nos van a llegar 4 más, pero los otros 4 que compramos están más grandes. Esos van a ir aquí por el jardín regados. いくらけ？ 1個だけ1個ずつ1個ずつできんの？じゃあ次はこうするこうやってぐるぐるぐるってはい横をやるなった横もなったよそうだねやるよせsácaloほらいただきます pero está caliente con cuidado a ver Yurika pruébalo do oishi a ver Ryuse ¿está caliente? Sí. Ahora va Don Sin Rostro. Dice como está chimuelo tiene que comer de lado.
ああ、いいな。火があるといいでしょ。Sí. 火って違うよね。そう。 Hello, darkness, my old friend. ユリか。A Don Cirroso ya se le fue el bombo. 大丈夫。私は悪くない。ちゃんと刺してよ。こうやって。 A ver, ahora voy 手 yo. 洗いなさい。 Y ahorita sale volando como Daniel el travieso, ¿no? El bombón y ¡puf! Sale volando, ¿no? 美味しい。 Huelen ricos. ¿Está rico, Ryusei? ¿Do, papá, oishi? 熱いよ。やけどした。やけどした。 Ujú. ソルストーブって言うんだけどいいでしょママ。 Ayer Don Cirroso lo trató de hacer sin esto, entonces apestaba todo a humo うん。 y olía mucho a la leña. Son. Entonces, como que para los vecinos como que no. うん。 Entonces con esto ya no se hace humo y ya no apesta. Y pues así podemos estar aquí afuera sin molestar a nadie. Muy bien です。 Y nada más que hubiera estado más padre si hubiera estado un poquito más grande. これより大きいのないの。 Ah, no. これより大きいとこれぐらい大きい。 Ah, so. そして5万ぐらいする。 Ah, so. うん。 Ya nos pusimos románticos, amigos, con el fueguito y un cafecito. ¡Qué rico! だけど最初はね、じゃんけんぽい Te gané. さ。 Vean a Ryusei, ya sacó la lotería, así que vamos a jugar lotería aquí un rato afuera. Ay, gracias. でないない。ブルーハの親子がロテリアしてます。何飲んでんの？ Estoy tomando un matcha con leche calientito. Eso Uy, está sí, súper rico, eso está súper rico, súper rico. En vez de estar echando novio con Don Sin Rostro, me tiene jugando lotería. ¿Cómo ven? あらある。 Sí, ya vi. Es lo malo de tener dos hombres. Tengo que dividirme entre dos. Hemos pasado una noche súper agradable aquí afuera. Pues ya, amigos, ya se nos terminó nuestra fogata. Ya son como las 9:30 de la noche, creo. Pero aunque teníamos buena ropa, vean, yo con mi suéterzote, pues sí hace frío ahorita en la noche, sobre todo porque hay viento, entonces por eso se siente más frío. Pero la fogata nos ayudó a mantenernos un poquito calientitos y luego nuestras bebidas calientes. Y ahorita pusimos el agua del ofuro ya para bañarnos. Yuri-chan, ¿ya te bañaste? Oigan, entramos a la casa, Don Sin Rostro y yo, ¡ay, está bien calientito! Comparado afuera. Y eso que nosotros siempre decimos que en el Genkan, o sea, en la entrada de la casa ya hace frío porque hasta ya no llega la calefacción porque cerramos la puerta esta, ¿no? Pero no, ahorita que entramos digo que, ¡ay, está bien caliente aquí! Y bueno, tenemos la casa hecha un desorden, amigos, total. Pero ya mañana vamos a limpiar todo bien. Creo que hasta mi cámara está sucia porque vean. お風呂入る？ Yo creo que por el frío y el calor, vean. Se empañó mi lente. Y bueno, amigos, ya hasta aquí vamos a despedir el video del día de hoy. Muchas gracias, como siempre, por acompañarnos en un día más en todas nuestras aventuras. Ya saben que los queremos mucho, que les mandamos besitos enormes, se nos cuidan y nos vemos para la próxima, ¿ok? Bye bye, matane. Bye.